Сӕрды скъоладзаутӕн уӕгъд рӕстӕгӕй фылдӕр цы вӕййы? Сывӕллӕттӕ афӕдзы ацы афонӕй тынгдӕр ницӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц. Иуӕй-иутӕ баулӕфынмӕ, иннӕтӕ та бакусынмӕ. Кӕй фӕнды, уыцы скъоладзаутӕн республикӕйы куыстдӕттыны комитет 2000 куысты бынатӕй фылдӕр сарӕзта. Кӕм кусдзысты ӕмӕ сын ахӕм фӕллой цы пайда у, уый базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Къултӕ байсӕрдын, сцӕгъдын ӕмӕ сахорын. Заводы поселочы 35-ӕм скъолайы куыст йӕ тӕмӕны бацыд. Шпательтӕ ӕмӕ ахорӕнтӕ сты хӕдахуыр кусджыты къухты, скъоладзауты. За весь год парты изнашиваются, и мы их лакируем. Сначала мы обрабатываем их спиртом, удаляем всякие надписи и тому подобное, а после этого покрываем лаком и ждем, пока засохнут. Цӕмӕй хорз у, сывӕллӕттӕ кусӕг къордты кӕй фӕллой кӕнынц, уый зоны скъолайы директоры хӕдивӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ кӕрӕдзиимӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ куысты руаджы тынгдӕр балымӕн вӕййынц, кӕрӕдзийы хуыздӕр базонынц, стӕй ма кусӕг дӕсныйӕдтӕ дӕр райсынц. Ацы бригады хорз уымӕй у, ӕмӕ сывӕллӕттӕ скъолайы сӕхӕдӕг куы бакусынц, къултӕ куы сахорынц, уӕд сыл ныв дӕр никуыуал скӕндзысты. Уӕдӕ скъолайы дзаумӕттӕм дӕр сӕхӕдӕг куы базилынц, уӕд сӕ сӕтгӕ дӕр нал акӕндзысты. Иннӕты дӕр ма нӕ бауадздзысты. Профилон куыстдӕттӕг уагдоны куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй фӕсивӕдӕн ӕрмӕст цалцӕг ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ саив кӕныны тыххӕй куыст нӕ дӕттынц. Ис ма сын фадат социалон ӕгъдауӕй архайынӕн дӕр. Ацӕргӕ адӕмӕн ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн ӕххуыс кӕнын кӕддӕриддӕр хъӕуы. Ӕппӕты вазыгджындӕр та уый у, ӕмӕ сын сӕ куыстӕн мызд кӕй фидынц. Ацы аз уыцы хӕрдзтӕн радих кодтой 2 милуан соммӕ ӕввахс. Куыстдӕтджытӕ сты 30. Фӕллойы бынӕттӕ ратдзысты 534 сывӕллонӕн нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Мызды тыххӕй куы дзурӕм, уӕд уый ӕнцон фарста нӕу. Куыстдӕттыны службӕ алы мӕй дӕр фӕллойгӕнӕг сывӕллӕттӕн фиды материалон ӕххуыс 1275 сомы. 35-ӕм скъолайы сывӕллӕттӕ кусынц ӕрвылбон дыууӕ сахаты ӕмӕ рдӕг. Уыцы мгъуыд у закъонмӕ гӕсгӕ бӕлвырдгонд. Скъолайы ис ӕртӕ уӕладзыджы ӕмӕ 41 уаты. Ахуыр та дзы кӕнынц 700 сывӕллонӕй фылдӕр. Уыдон ӕрвылаз сӕрӕн фӕлӕууынц ӕмӕ се скъола сӕхӕдӕг сцалцӕг кӕнынц. Биджелты Бертӕ, Джиоты Николас, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.